Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái ende bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or moidde ekka gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori ki tulidde, ki fúni aiyedde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor ótonolla kissú haz goríyum buli acá gorír. Aijja 2025 July 30 tarík, eçé Borma Awaz loiyóre añí YouTube or post tuli diyé. Ibá Borma hotá loi hoiyé de ísalla buli, cayed fottí zon bái ende buzí no faribó falla. En mone gorí baiththá gorí zasse kissú torjuma onora muúntu pec gorí diyé, taáke buzí faribólla buli. Te ibá asól mamela óilde ki buli hoilé, zibá niki Bosur thaimma nai, zibá niki leadership dedde Arakan Army sontrasi party asé, ibáye Rohingya koumor uore ze uggúa zulum ottasar gorér, ze uggúa niki jurum gorér insaniyotor, ar ze uggúa niki larair kanunor muhalef gorér, ar zibá niki war crime ókkol gorér, inore dasse zibá fortified rights or insani hamdordi ar de humanitarian asé, ei department ibáye dasse tará toftic goríyore e hotá wa ICC, International Criminal Court or mazé insaf hísabe ibáre toftic goríyore ibár ze tará niki hálafworzi goijjé, taráre dasse case goríbolla, de action loibolla, ar ibáre dasse investigation goríbolla buli fortified right otte Bangkok or mazé July 23 tarík or mazé tuliyore dóijje de, ibár fura torjuma Bormís or mazé English otte goijjé de. No goillé dasse añí hásel kalam hísabe baiththá gorí onora buzái ditam sádde ki buli hoilé, ehón Arakan Army zibá niki asé, zibá sontrasi party, zibá niki Arakanor mazé bekkúnottú boro hátiyar wala party, zibá nizore dasse Taiyinta buli dabi goríyore dasse Arakanor boro uggúa tonzim hísabe, jamaat hísabe, tará Arakanor aksor zomin ókkolor dasse kobza gorí raikké. Ítara dasse ehón Rohingya ókkolor uore beca beci zulum ókkol, ottasar ókkol gorér. Taráre dasse larair kanunor hálafworzi ódde endilla ham ókkol gorér, war crime ókkol gorér, etolla buli dasse fortified right otte jinis ibáre dasse locally elakai hísabe fura dasse saise sugi gorí document banaiyore dasse añára faiyí de yián añára tuli dórir. Te añára zeddúr malumat hásil goijjí, ei malumat hísabe Arakan Army hoó de ibáye ehón dasse Rohingya koumore dasse beca beci zulum gorédde ede. Ek nombor or mazé taráre dasse hijack gorón, taráre dasse PMPC gorón, taráre dasse ei holla haçi felon, tarár farar mazé dasse gorottú niyalai óile dasse zulum ottasar, tacaddud gorón, endilla dasse aró hár kisimor dasse gair insani mazalim ókkol dasse Rohingyar uore gorédde yián añára hákikot hísabe toftic goríyore añára faiyí. Etolla buli iín ziín niki tará gorér, ibá zibá niki larair sombonde kanun asé, larair sombonde ze system asé, ede dasse Roma zibá niki kanun asé, larair sombonde, larai goríbar somot ki ki ham ókkolore gorí no faribó de endilla faisala asé, iínor muhalefotor mazé ze manúic ókkol ei larair mazé camil no, ze tará zuddo no gorér, endilla awam ókkolore, pablik ókkolore dóriyore maron, haçon, zulum goron, ottasar goron, zaga lari felon, ekka tikka goron, hono zagar mazé bandi rakon, toi tar baade itarare PMPC goron, ar itarare kisim kisimor dasse nofsiyat de giya azab don, in bekkún mamnu. Kintu dasse ehón Arakan Army ye dasse inore towakka no goríyore dasse Rohingyar uore beca beci zulum ottasar gorédde etolla buli ehón ICC r torofottú jinis yiánore kéyal goron sa, tar baade yiánore todonto goríyore dasse ekkán action lon sa, ar dasse ziín ziín niki mamela ókkol asé, iínore saisi goron sa buli óile dasse tará fortified right or torofottú dasse ICC r hañse lekké de report. Yiánore lamba gorí tará buzái diyé, ede dasse tofsil goijjé de ede, hár zone hondilla gorí zaste ítara prongcal diyé de, ítara statement diyé de, hare hondilla zulum óiye de, hone suke deikké de, ítara nize baze daste aiyóre, tara inor daste tuliyóre dóijje. Tuli dóri baade, ítara daste yián Fortified Right ó zani baade, todonto goríyóre, añára daste Arkan Army loi daste contact goijjí, tarattú daste añára fusár loiyí, ei zulum inor sombonde Arkan Army ki hoó tuáñra, en hoilé permanent tarattú añára fusár loi saiyí. Tara daste yián ekkán banawot, kissú daste ere, ei Islamor mane tacaddud posond group ókkolor hotá loiyóre daste jinis ín Arkan Army re bodnami goríbolla buli gorér buli hoiyóre tara endilla juab diyé. Te baade ehón yiánor sombonde ei mane añára hakikot hísabe zani faijjí de, ere beca beci manúic ókkolore kotol goijjé, holla haçi felaiyé, endilla aziyot diyé, zulum goijjé, hejek goijjé, endilla hár kisimor daste gair insani mazalim ókkol salai diyé, yián añára zani faijjí de etolla buli, añára daste ICC re daste report yián añára zanai de, taki daste Arkanor maze zin niki insani mazalimor daste lorair muhalefot zedún niki zulum ókkol Arkan Army ye gorér Rohingyar uore, yiánore daste ICC ttú daste toftic goríyóre, zani loiyóre daste todonto goríyóre, yiánore action loibolla buli daste añára dabi gorí. En hoiyóre ziba Bangkok ot maze asé de Fortified Right or ziba humanitarian de human rights section ziba niki asé, ibar torofottú report iba July 23 tarikor maze tuille, yiánore Borma hotá loi lamba goríyóre daste iba buzai diyé de yián. Onora añí baiththá gorí buzai di, taki ekkán shortcut or maze onora buzi faro fán. Te bái ókkol, añí hoitam saidde, ehón añár hotá óilde ki buli hoilé, ei Mog ziín asé, yá, amfam Mog bekkún no, ze Moge Rohingyar muhalefot gorér, ze Rohingya ókkolore daste nest nabud goríyóre hótom goríbolla buli kucíc gorér de sontrasi, Arkan Army hoó de party ibáye honódin Rohingya koumore cánti no dibo, mani no loibo. Yián daste añí yar ageyó barbar hoi aiccí, ehóno hoir. Ei Mog ín zara niki sontrasi asé yá, zetará Arkan Army buli hoiyóre Tharman Naingor under or maze zetará niki lorai gorér, zetará access zominore tará kobza gorí raikké, border or maze tarár ehón daste power soler de hísabe, itará añára ze Rohingya bái ókkol turamura ziín Bangla, ei Arkanot táki, itarar uore kisim kisimor zulum goríyóre Bangladecor maze interim yayi sorkar Doctor Yunusor amolor maze udda 1,80,000 manúicore itara daste dura diyé, ar 1,80,000 manúic daste Bangladecor maze sáhara loito mojbur óiye, yián daste zana giyé. Ehón daste Arkan Army ziba Mogor sontrasi party asé, itarar faisala óilde, ziín Rohingya eçe asé, ínoreyó kisim kisimor duk toklif diyóre, itarayó nizor gá nize Bangladecot zagói far. Ar itara theliyóre Bangladecot maze foóñsai dibolla furafuri master plan loi tara kucicor maze asé. Ar endilla ar hodúnore daste lub daháiyore, ar hodúnore plan goríyore, ar hodúnore kisim kisimor torika loiyore, tara nize baze kucíc goríyore daste bút ókkolor maze tuliyore Thailand, Malaysia, Indonesia duniya lai didde, yiáno asé. Te ehón Mogor asól moksód óilde ki buli hoilé, Arkanottú Rohingya totally háli gorí felon, hás goríyore Mogor daste tabedar hísabe táa de turamura manúic rakíyore, baki ziín asé, ínore Arkanottú homaiyore, songkhyaloghu óde minority banaiyore daste, tara majority hísabe, tarar hukum loi tarar dec, Mogor dec, Arakan Naingelo buli hoiyore, Rakhine Free ziba asé Mogor dec, en hoiyore, Arakan Naingelo buli hoiyore, tara yiánore daste ehón nizor kobzar maze anibolla kucíc gorer de yián dahá zar. Añára ageyó hoiyí, itara honódin Rohingyare mani loibolla toiyar nái, Rohingyare honódin hók dibolla toiyar nái, Rohingyare nizor soman zendilla niki power asé, ei powerore share goríyore Arkanor torokki ar de kúchalilla buli Rohingya koumore mani loibolla toiyar nái. Illa zitara niki Mogore soddar mani, Mogor gulam boniyore, Mogor karon maniyore, tara ziba niki system asé, rakita lenzi, Mog ókkolor torikaye raz ziba asé, siyasi nozoriya, Mog sorbora hísabe, Mog mastar hísabe, Mog bos hísabe Rohingyar uore hókumot goríbo, endilla itarar faisala yiánore, ehón itara zeéne fare ene fura goríbolla tara kucíc gorédde yián dahá zar. Toi ei hísabe báiyain ókkol, ze Rohingya báiyain ókkole eçé siyasot gorí, safarat gorí, party banai, council banai, Congress banai, Mog loiyóre miliyóre táibolla bóli ekkán acá borosa rakér, koumore zasse buzar, ín bekkún golot. Honó halotor mazé añára Arkan Army adde, Arkan Army siyasi party, United League of Arkan hoóde íba, íbar zibá niki soddar asé, thaimare nai. Itarar ze ekkán niki Rohingya biddeshi, Rohingyar mukhalef ze ekkán niki plan program loiyóre zasse, corozontro gorí, aste aste kisim kisimor toklif aziyot diyóre Rohingyare Arkanottú bair gorí felar, yián zasse beci sinta de afsusor hotá. Etolla bóli báiyain ókkol, aijjó kiyó añárar koumor bútore siyasot dá gorar de ítara, activist gorar de ítara, politics goittó sar de ítara, Mog loi miliyóre, Mog loi hotá hoiyóre, Arkanor mazé cánti gorí táibolla tara sinta gorér, yián ekká beci boro búl. Honódin ói no fare, honódin ói no fare. Yuhudi ókkol Israilor mazé zendilla niki Falestinor asóli malek, Falestini ókkolor uore zulum gorí, tarare decótte niyalai diyóre, ehón decór mazé asé de yiánore kobza goríbolla ze plan program gorí, 70 bosórottú zendilla zulum ottacár goríyore aiyér, ei Mog íno de sendilla gorí aiyér diya. Mogor sontrasi partyr hotá hoiddé. Am fam Mog bekkúnore añí no hoir, zitara niki hókot asé, ín hókot asé hon foribó, zitara aksoriyot niki Rohingyar mukhalef, Rohingyar nest nabud, Rohingyar dóngco ítara sá. Te etolla Rohingya koumottú ehón honó surotehal hal nai. Etolla bóli fura Rohingya koumottú yián buzá foribó de ki bóli hoilé, añárattú hámaha nizor wujudore borkorar rakíbolla, Rohingya koumor aibó de nosol oulador bakar taháfuzolla, nizor hókukore dubara faibolla, nizor zominore azad goríbolla, uggúa baháisiyote Rohingya koum hísabe duniyar mazé cánahotore kaim gorí, añárar ekkán alok tolok sorzominor mazé añárar tradition, culture, añárar torikaye kar zindigi, añárar zedúkkun niki surotehal ókkol asé, ínore nizor fáisala nize goríyore, nizottú kucíc goríbolla bóli, alomi tour bóli, bainul akwami kanun, hókke hudde eradiyot, right of self determination of a people hoóde íbar matahátor mazé, añára ze honó halotor mazé, zendilla así endilla mazé, hátiyar dóriyóre, joddo-jahad goríyóre, self defense goríyóre, añárar maa boinor izzotore bason, añárar hókolla larái goron, añárattú joddo-jahad goron, ín añárar uore dasse Rohingyar uore zimmadari aiyé de hísabe, añárattú self defense ore mukoddom rakíyóre, añárattú ham gorá foribó, siyasot gorá foribó. Cúdu siyasot goillé no óibo. Siyasotor mazé hámaha mogos táon foribó. Añárar ducmon asóle hondilla buzón foribó. Bormaiyó to añárar ducmon, military yó añárar ducmon, Mog ó añárar ducmon. Mog mani Mogor sontrasi party iín eriya. Te ei hísabe bekkúnottú hótornak óilde ki Arkan Army hoódde íba. Te ehón añárar mukabela Arkan Army loi. Añára amfam Mog loi ehón añára larái gorídde no, goríbolla erada nai. Kintu ehón añárar zetará niki, zetaráttu himmot asé, endilla duwá sairgúa party, Arkan Rohingya Salvation Army, endilla Arkan Rohingya Army, endilla hába, zibá niki Islami Mahaz, endilla RSO. Zetará niki hátiyar dóri border or mazé asé, ground or mazé asé, itará ziyán gorér, yíanoré support gorí fara foribó añára. Itará zasé hálotor mojburi óile kissú golti ókkol ór, kissú búl ókkol asé, kissú komzuri ókkol asé, iínoré saiyóre ítararé zasé hóraf jomat óile añára hoi no faijjum. Itará Rohingya koumor difá lati aiyé de húdu Rohingya jomat, etolla buli itaráre hár kisimor daste añárattú taawun gorá foribó Rohingya koumottú, ar itará zodi búl gorí tákile, yían añárattú tosdík gorí sóhi gorí dó foribó, ar tará tarár bútore hoijja asé de ínoré mithai dó foribó, bekkúnor ekkán muttaheda mahaz banaiyóre, añárar ze azali asli ducmon ze niki asé Arkan Army, itarar loi mukabela gorá foribó. Ar endilla Bormaye zulum goijjé de hísabe, genocide goijjé de hísabe, añára tarár yó honó daste di no faijjum. Etolla añárattú cókti no táile cókti óibolla kucíc gorá foribó. Añára siyasot, safarot, leká fora, holom bekkún añára uggúa mustakil mozbut hátiyari party banaibólla, hátiyari party uggúa fouj uggúa kuwot óibolla añárattú kucíc gorá foribó. Toi eçé zibá niki Fortify Rights e zibá niki ehón report tuille, ei iín óilde hakikote sóhi. Ítara Rohingya no ói baade uddá, Ítara zasse gair koum ói baade uddá, ítara ódde Rohingyar uore zulum soledde yíanore ítara tuliyóre de ze ICC r hañsé tara report leker. Te añára endilla lekí, endilla lekí, kintu lekíle ham no óibo, añárattú self defense ore mozbut gorá foribó. Te étolla buli báiyain ókkol, zetará niki siyasi tor uore, sófarodi tor uore, council de Congress banai, tará zodi Mog loiyóre cántir hotá hoibálla kucíc goré de óile, Mog loi miliyóre táibolla zodi plan goré de óile, tóile yián kanuni tor uore zasse fúnite cúndor óileyo hákikotor mazé yián honódin sóhi no óibo. Étolla Rohingya koumore añí abas didde ki buli óile báiyain ókkol, onora zeéne fare éne, ze ze duror mazé asó, zasse tákiyóre nizor koumor bútore yekjeheti foida gorí, nizor koumor bútore ettefak ettehad foida gorí, bortomane asé de siyasot goré de party ín ókkol, lidar ókkol, activist ókkol, moulovi sáb ókkol, mastor sáb ókkol, juwan ókkol, bekkúnottú ek hotár mazé aón foribó, ek abasor mazé aón foribó. Yián óilde ki, añárattú zasse self defense sára honó rasta nái. Self defense ore mumkin nizaibálla añárattú siyasot gorá foredde. Self defense ore mumkin nizaibálla añárattú sofarot gorá foredde. Te étolla buli ehón zasse añára bekkúnottú buzí faron saádde ki buli óile, añára ze hálaci, ze duwa, mane silsila loiyóre ehón Mog loi miliyóre, Mogor loi hotá hoiyóre, Mog loi bail diyóre, Mogor gulami hísabe añára táiyon foribó, zon foribó, repatriation on foribó, ziín niki hoór, ín honó halotor mazé kobul gorá no za. Hotá buijjó né báiyain ókkol? Te étolla añárattú Allar uore biccác asé, Allar Rosul, Allar, mane biccác uore Allar Rosulor torika loiyóre añára nizor wujud adde borkorar basi rakíbolla buli Rohingya koumor cónahotir ujagar goríyóre mulk o millat hísabe añára nizor elakare nize kobza gorí faribólla, azad gorí faribólla añárattú hamagir toiyar on foribó, kucíc gorón foribó. Mayusir honó rasta nái. Allaye mayusire fosón no goré. Allaye zasse, Allar Rosulor torika loiyóre, Allaye hoói de endilla, añárattú hálka ók, fuza ók, ze honó halotor mazé, ze ekkán zoddo zohót añárar bái inde faáror mazé, groundor mazé táire gorér, yiánore añárattú zasse furafuri support gorón foribó, e hotá hoitám sairé. Te hotá hotár mazé añár kessú opinion añí hoói, onorattú gom lagilé yián kobul goríba, ar añí hoói de yián zodi kobul no goillé yó zasse onora bul buli mone goillé onora mazorot gorí diba. Ehón honó rasta nái, except añárattú uggwá fouji kuwot toiyar goríyóre añárare añára difa gorón, añárar maa boinor izzotore basón, añárar din dórmore zasse taháffuz gorón, añárattú yián sára ar honó zimma nái. Étolla gura duniyar kuna kuna zeçé zeçé Rohingya baf bái maa boin ókkol asó, tuáñra zasse mayus no óiba. Añára ehón cikestor mazé así deri, añára ehón gunárir mazé así deri, añára ehón komzurir mazé así deri. Kintu zasse añára ekbar fáisala zodi gorí fari de óile, alhamdulillah, añárattú 50-60 lak manúicor uggwá zasse kuwot afradi asé de hísabe, hár kisimor zasse añárattú asé, ta to añárattú asé, añárattú international support añárattú asé. Kintu añára afosor mazé nali mo understanding no tákonor zoriya, zar zar moto tete mon kiyazi gorónor zoriya, añára aijjó foijjonto munazzam torika loi tíai no fari. Te étolla buli añára bekkúnottú ehón kucíc goríyóre, ze ze zagattú ziyán goríbo gorók. Añára ezon arzonor husuri no diyóre, zar zar part ore tete adai gorók. Siyasot goríye siyasot gorók, sofarot goríye sofarot gorók, lorai goríye lorai gorók, kintu ín bekkúnor ek zagat zasse cóktire zomaiyóre ducmonor mukabela goríbolla buli añárattú toiyar on foribó. E hotá goríbolla buli zasse dorhar óile uggwá international conference zodi Rohingya koume goríyóre, party bekkúnore dhakiyóre, murubbi ókkolore dhakiyóre, boiyóre solla mocuwara gorí zodi ekkán fáisala tai fare, tóile groundor mazé asé de party ín loiyóre de, baáre asé de party ín miliyóre zodi añára ektorfiya bábe zodi ham gorí, ezon arzonore ducárof no goríyóre, ezon arzonore husuri no diyóre, za ói giyé giyé maf goríyóre, añára sámne zodi mumika zaito saidde óile, ehóno añárar ducmon añára loi no faribó. Moge añára loi no faribó. Mog hoite añí Arkan Armyre buzai dibo. Hotá buzó né? Te étolla buli zasse himmotor sáte mumika aibálla kucíc goró. Ar ze party ókkol asé, cúru cúru party ókkol, itarare yó zasse mozbut goríbolla hár torika loi tarare zasse help goró, sáaijjo goró.